Хәылбзиақәа, адырраҭара «Аспорт адунеи» иазԥшу зегьы. Амчыбжь иалыршахаз аспорт хҭысқәа шәеилҳаркаауеит. Аԥсны ашьапылампыл ачемпионат 10-тәи аикәшара хыркәшоуп. Уажәы ахраҿагаразы аиԥыларақәа мҩаԥысуеит. Атурниртә еихшьала алҵшәақәа рыла макьана аԥхьатәи аҭыԥқәа аанызкыло акомандақәа реиԥылара ахҳәаа. Даур Ихваледиани ихьӡ зху Гагратәи астадион аҟны еиԥылоит аԥшәмацәа Гаграаи Афонтәи акомандеи. Ашкәакәақәа зшәу ашьапылампыл асыҩцәа аԥшәмацәа роуп, жәҩан ԥшшәыла еилаҳәоу Афонтәи акоманда ахаҭарнакцәа. Ампыл ахәмарра иалагалоуп Гаграа рыбзоурала. Асасцәа иаразнак ажәылара рҽазыршәоит, Афон ашьапылампыл асыҩ ампыл гәыԥ дыкшоит, ампахьчаҩ иааникылоит Бондаренко. Гагра харантәи акшара азыҳәан аҭагылазаашьа бзиаӡа ирымоуп, акшара мҩаԥгоуп. Хыла адасуеит, ахьчаҩ иааникылоит. Аҩбатәи номер Гагра ашьапылампыл асыҩ дыкшеит, аха амба иахууаауеит. Даҽа жәылара бзиак ишәарҭаз аҭагылазаашьа ыҟан, аха ахьчаҩцәа инашьҭыз ампыл ааныркылоит. Харантәи акшара мҩаԥгоуп, ампыл акыр ирҵәиит, аха амбахьчаҩ Бондаренко иааникылахоит ари ампылгьы. Макьана ажәыларақәа рыла аҩ-командак иаҟароуп уҳәар ауеит, аха ҳазлахәаԥшуала, хәыҷы-хәыҷла ахәмарра Гаграа рнапахьы иааргоит, избанзар, дара роуп иаҳа ажәыларақәа мҩаԥызго. Даҽа жәыларак, аха макьана ампыл амбахь ихам, ма иахыууаауеит, ма иавсуеит. Макьана ирықәҿиом аӡәгьы. Даҽазнык дыкшоит Гагра ашьапылампыл асыҩ, амба иаахоит, амба ашьаҟа иаахоит ампыл. Џанкра Чкуа иоуп икшаз, аха алҵшәа изымԥсахеит, ишыҟац иҟоуп макьана. Гаграа иаҳа ахәмарра рнапахьы иааргеит, дара роуп ижәыло еснагь. Ампыл, даҽазнык амба иахыууаауеит. Џьанкра Чкуа дыкшоит даҽазнык, аха Гоча Цулаиа, Афон амбахьчаҩ, иахьа даараӡа ихы бзианы иааирԥшуеит. Избанзар, ампылқәа бзианы иааникылоит ари аиԥылараҿы. Абар даҽазнык уи ампыл иҽаҿаижьуеит, иааникылоит, уаҳа аӡәгьы дзамысуа инапаҟны. Абар уажәы дыжәбоит Афон амбахьчаҩ, иҽазыҟаиҵоит, абар даҽазнык ҳаԥшып уажәы иҟаиҵо. Гоча Цулаиа ампыл ааникылоит, иоуп акәымзгьы абыржә иҭашәар ҟалон амба, иааникылаз амба инапы иадԥаны амба ақәырҟьа иаахоит. Икшаз Асҭамыр Ҵышәба иоуп, ҵыԥх иреиӷьу ахьчаҩ, иреиӷьу, ачемпионат аҟны иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа иалкааз иоуп Гагра ашьапылампыл асыҩ Асҭамыр Ҵышәба. Ампыл ашьҭоуп Афонаа рыбзоурала, хыхьынтәи хыла дасуеит, дыкшоит. Ашьапылампыл аԥҟара: уара иузҭамыршәуазар, уара умба иҭадыршәуеит. Абар уажәы уи лабҿаба иаҳбеит. Анҵәамҭа азыҳәаны 1:0 ҳәа аԥыжәара роуеит. Минуҭқәак роуп иаанхаз, ушьҭа алҵшәа аԥсахра акыр иуадаҩхоит Гаграа рзыҳәаны. Ампыл ҭаиршәуеит Алан Ҳагба. Акыр иуадаҩын Гаграа рыстадион аҿы рыцыхәмарра, аха Афонаа рыԥхьагылара еиқәдырхоит. Ашьапылампыл атема иацҵо ҳазхәаԥшыз анҵамҭа ашьҭахь астудиаҿы аиҿцәажәара иацҳҵар иашахоит. Убри аҟынтәи Афонтәи арахь ааԥхьара раҳҭеит ашьапылампыл асыҩцәа, ахьчаҩ бжа Руслан Лабиеи ахьчаҩ Мураҭ Лакәиеи. Бзиала шәаабеит. Бзиала жәба. Иаразнак атема ҳацәыхарамкәа, Мураҭ, азҵаара усҭар сҭахуп, излашәылшеи акоманда зегьы аҵыхәтәантәи аминуҭқәа рзы амба ампыл аҭаршәра, уи зыбзоуроу, убзоуралоуп, избанзар уара харантәи ампыл назышьҭыз уоуп. Хымԥада, даара ицәгьан асра, Гагра рыцасра цәгьоуп аҩны ианасуа, избанзар ибзианы ихәмаруп. Уажәы ари ампыл иҭаҳаршәыз сымацара сыбзоуралоуп сҳәозаргьы иашаӡам, избанзар акоманда зегьы хәмаруан, ҳаиааип ҳәа акәын ҳазыхәмаруаз. Нас алҵшәагьы изыжәбаз еиԥш аҵыхәтәаны иҟалеит. Уи зыбзоуроу сымацара сакәӡам, далскааргьы сҭахуп ҳамбахьчаҩ Гоча Цулаиа, имаҷымкәа ампылқәа икит. Ажәакала, рызегь бзианы ихәмарт, уи иоуп алҵшәагьы ҟазҵа. Руслан, уара угәаанагарала, иузынагӡама ахьчаҩ бжа азыҟаҵаҩ уаԥхьа иқәиргылаз адҵақәа ахәмарраҿы? Уи Мураҭ изиҳәаз еиԥш, ахәмарра даара ицәгьан. Гагра аҭаршәразы азин ирацәаны ирыман, аха ус иауп, уара иҭоумыршәызар, уара уҿы иҭалоит. Убасгьы егьыҟалеит. Ҳасуан ҳаиарц азыҳәан. Мураҭ, шәара шәазыҟаҵаҩ хатә ҷыдарақәа имоума азыҟаҵара аганахьала, шәызнеишьа, абри акомандаҿы иҟоу атмосфера ҳзалацәажәар ҳҭахуп. Уи, нас, ус уахәаԥшуазар, азыҟаҵаҩцәа рызегьы ҷыдак-ҷыдак рымоуп. Џьума Кварацхелиа итәы аҳәозар, уигьы акалашәа егьырҭ дреиԥшымкәа иазыҟаиҵоит. Раԥхьа иргыланы адисциплиноуп, нас, афутбол аҿы. Иагьа ауаҩы ибзианы дыхәмаруазаргьы, адисциплина аныҟамла, акоманда узеидкылаӡом. Уажәы егьыс уахәаԥшуазар, насгьы ҳкомандаҿы ихәмаруеит ирацәаҩны егьырҭ акомандақәа рҿы ихәмаруаз усҟан аҷкәынцәагьы. Уа Тҟәарчалынтә иҟоуп аҷкәынцәа, Очамчырантәи, Аҟәантәи, Гәдоуҭантәи, Ира Афонтә. Абарҭ рызегьы иара ибзоуралоуп акоманда еидкыланы иазыҟазҵо, алҵшәагьы аанарԥшуеит. Иубартә иҟоуп, хымԥада. Иара. Руслан, ргәаанагара, Аԥсны ачемпионат акомандақәа рҟынтә зегь реиҳа зыцхәмарра уадаҩда? Иара уасҳәозар, ус иуҳәозар, акомандақәа рызегьы иӷәӷәоуп сынтәа. Аха, хымԥада, Аҟәатәи Нарҭ ҳанеицасо ицәгьоуп, Гагра аума, Пицунда сынтәа цәгьала иӷәӷәоуп. Иара егьысгьы акомандақәа, Гәдоуҭагьы, Галгьы уцозаргьы, ицәгьоуп ахәмарра. Зегьы, рызегьы ииар рҭахуп. Шәара шәгәаанагарала, сынтәатәи ачемпионат иубилеитәуп, 20-тәи ачемпионат, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь иаԥшьгаз ачемпионат сынтәа 20 шықәса ахыҵуеит. Шәара шәгәаанагарала, уи ада уаҳа ҷыдарақәас иаҳа излалукааша иҟои абри ачемпионат? Ну, иаҳа излалукааша, усҟантәи ачемпионат анымҩаԥысуаз, сынтәа еиԥш ааба, быжьба, 10, жәкомандак рҟынӡа ихәмаруан. Есышықәса хԥа ма ҩ-командак алукааратә акәын ишыҟаз. Сынтәа иаҳа очко акомандақәа рызегьы изааигәоуп уҳәаратәы ауп, макьана иуздырӡом актәи, аҩбатәи, ахԥатәи згараны иҟоу. Убри аҟынтәи аинтересгьы иаҳа иамоуп, иахәаԥшуазгьы иаҳа ибзиазар ҟалап. Насгьы изларылукааша ари ачемпионат сынтәа аҳамҭатә фонд аԥҵоуп. Афедерациа аҳәынҭқарра ахьӡала иааиз аԥаратә ҳамҭа ианашьахаргьы ҟалоит. Иара убасгьы аҿаргьы хәмаруазар акәхап шәкомандаҿы. Ааи, иаҳа қәрала ишәиҵоу, ус иҟоума шәкомандаҿы? Ус, сынтәа ус иԥҵоуп, иара афедерациа аганахьалагьы ахәыҷқәа 17 шықәса. 17 шықәса, 18 рҿынӡа убас ҩыџьа аҷкәынцәа иасроуп акомандаҿы. Ус иасуада шәа шәҿы, ихьӡ-жәла ҳауҳәар ҳҭахуп. Ус иасуеит, Аргәын Давид, дауп, Афонтәиуп аҷкәын, насгьы Алан Хагба. Ҭарба ҷкәынгьы дыҟоуп. Алан Хагба, Ҭарба Никита дҳауп. Убарҭ аҷкәынцәа сынтәа рхы аадырԥшит ибзианы. Нас ҳаԥыхьаҟагьы дара рзаҳан ибзиоуп, иасуеит, ҳара ҳцаргьы дара роуп иаанхо. Урҭ иқәыԥшцәоу ашьапылампыласыҩцәа ихадоу аилазаараҿы ихәмаруама, адәаҿы ицәырҵуама ахәмарра иаразнак аԥхьатәи? Иаразнакла ицәырҵроуп, ҩыџьа ихәмаруп асостав аҿы, ус аԥҟара ҟаҵоуп, дара азамена аганахьалагьы ицәырҵуа, ихәыҷқәазароуп аҷкәынцәа. Дырзыԥсахуа. Дырзыԥсахуа. Мураҭ, уара, нас, иуҳәоит ара, ҳара ҳкоманда еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтәи еизгоуп уҳәоит аклуб, Афонтәи аклуб, уара ухәмаруан ачемпионат алагамҭа азыҳәан, Гәдоуҭатәи Риҵа азыҳәан Афонтәи акоманда уаархәазар акәхап, убри ҳзалацәажәа. Акомандеи уареи шәеизыҟазаашьа шԥаҟоу, аицхәмарра шәымоума? Аицхәмарра хәыҷык, санааи, саниас Афонҟа хәыҷык исцәыуадаҩын, избанзар аҷкәынцәа срыцымхәмарыцызт уи аԥхьа. Даҽа ганкахь уахәаԥшуазаргьы, Афон акоманда абжаҩык Гәдоуҭантәи иааз роуп. Убри аҟнытәи, егьыс аҷкәынцәа зегьы бзианы издыруеит, аӡыҟаҵара аанума, ампыл ҳанасума, ҳаицхыраауеит, убри аҟнытәи акыр исзымариахеит ахәмарра. Аԥсны ашьапылампыл афедерациа абзоурала аӡбаҩцәа лассы-лассы арахь еиуеиԥшымкәа ааԥхьара роуеит, адунеи жәларбжьаратәи акатегориа змоугьы уажәы ааигәа арахь ааԥхьара иҭан. Аицыхәмаррақәа раан шәара ишәгәамԥхо ҳәа акрыҟоума, нас аиԥыларақәа шԥамҩаԥысуа, хәшьарас иашәҭо ашьапылампыл асҩцәақәа акраҳасабала? Убри азыҳәан исҳәар сҭахын, иҭабуп даараӡа Џьамал Резович Гәабаз, афедерациа аиҳабы, иара ибзоурала изышәҳәаз еиԥш иааигоит аӡбаҩцәа. Ара унасу, ампыл унасу, шьоукы иргәаԥхаӡом аӡбаҩ иус. Аха уажәы иааргаз ауаа ибзианы, уажәы акрауҳәаратәы иааӡам. Уажәы ижәбеит абри ҳамаҷ шәзыхәаԥшыз, Еревантәи дааит ФИФА аӡбаҩ. Убас ибзианы имҩаԥигеит, ҳәарада, зегьы иргәаԥхеит, акомандақәа Гагреи ҳареи ҳасит, ҳмеицәҳаӡеит, уи азыҳәан. Уи лассы-лассы аԥсуа чемпионат традицианы иамазар ҟалап. Усгьы амоуп, аха егьиауҳәаратәы иааӡам. Убжәы, убри аганахьала аиԥылара аӡбаҩ хада игәаанагара ҳахәаԥшыртә ҭагылазаашьа ҳамоуп, шәаҳахәаԥш. В чемпионате футбола обязательно должна быть дисциплина. А эта дисциплина должны следить, во-первых, судьи на поле. Руководство имеет своё, судьи своё. А второе, футбол. Мы понимаем, уровень и подход к футболу разный. Но я тоже ещё повторюсь, мне тоже очень понравился подход футболистов. Ребята играющие, кто поопытнее, кто молодые. Я сам дал поиграть им. И у меня тоже было впечатление, что они хотят такого судейства, чисто футбольное судейство. Иҭабуп даараӡа, Руслан, Мураҭ, аамҭа ԥшааны астудиа шҟа шәахьааиз, шәаԥхьаҟа ашьапылампылтә еиԥыларақәа рҿы аиааирақәа шәзеиӷьасшьоит. Ҭабуп. Пицунда ирыдыркылон асасцәа Аҟәатәи Абазгаа. Асасцәа иаразнак ишәарҭа аҭагылазаашьа аԥырҵеит, Абахәба ҷкәын ампыл имоуп, дыкшоит, иара убри алагьы 1:0 ҳәа икоманда аԥыжәара аиргоит. Абазгаа иаразнак ажәылара иалагеит, егьрықәҿиоит, 1:0 ҳәа макьана ԥыжәара рымоуп. Ара ампахьшьаҩ дымчыдахеит, избанзар ажәылаҩцәа рацәаны иҿаԥхьа иҟан. Ргәыхәтәгьы нарыгӡеит. Мышьҭабзиала ҳәа еибырҳәазар акәхап Абазга ашьапылампыласыҩцәа, избанзар ласшәа аԥыжәара аргара рылшеит, даҽа ҭагылазаашьа маншәалак рымоуп, ашьапылампыл асҩы имацара ампахьшьаҩ иҿаԥхьа дцәырҵуеит, аха ампахьшьаҩ дихыууааны дкаҳауеит, ампыл ампахь ахы измырхеит. Аԥшәмацәа ахарантәи ампыл нарышьҭуеит, хыла дакшоит, ашьапылампыл асҩы ампыл амба иҭаиршәуеит. Иԥшӡаны, акыр иԥшӡаны иҭаиршәуеит Расим Бениа. Алҵшәақәагьы иҟареитәуеит 1:1. Абар уажәы ибзианы иаҳбаратәы ҳалшоит. Дрылҵәрааны ажәыларатә ҟазшьақәа аарԥшны, ампыл амбахь идәықәиҵоит, дымчыдитәуеит амбахьчаҩ. Абазга ахәмарҩ Абахәба даҽа маншәалатә ҭагылазаашьа бзиак имоуп, дыкшоит, амбахьчаҩ иааникылоит ампыл, идирԥоит, аха нас ахьчаҩцәа иаԥырхгоит ари ишәарҭаз ажәылара. Абас еиԥш ишәарҭаз аҭагылазаашьақәа реиҭныԥсахларала инҵәоит актәи азбжа. 1:1 ампыл рымбақәа иҭадыршәит, мышьҭабзиала ҳанаҩстәи азбжазы иҟало ҳбарҭахоит. Пицунда ажәылара рҽазкны иҟоуп, ашьапылампыласыҩцәа ԥхьаҟа ицоит амбашҟа, ампыл ибзиангьы еимырдоит. Макьана аганахьала давалан дааиуеит ажәылаҩ, акшара мҩаԥгоуп, аха ампыл амба иахууаауеит. Уамакгьы дацәыхарамызт, аха ҭиршәратәгьы дыҟан, аха иалымҵит. Даҽазнык Пицунда аароуп ажәылара зыҭагылазаашьа змоу, амба аҿаԥхьа иазааигәаӡаны иҟоуп, ампыл бзианы еимырдоит, аха амбахьчаҩ инапаҟынӡа инаӡаз ампыл иааникылоит. Уажәшьҭа аҭак ҟазҵо Абазга ахәмарҩцәа роуп. Деикәаҵәоит ашьапылампыласыҩ иҩыза, иҭаргьы иҭахын, аха дыкшоит амбахь, иагьавууаауеит амба. Иақәымшәеит, аха акыр ишәарҭан иаԥҵаз ажәылара. Абазга иқәырццакны ажәыларақәа мҩаԥыргоит, аха ампыл амба иахыуаауеит икшацыԥхьаӡа. Даҽазнык Абазга. Ампыл ишхәу дасуеит, аха амба иавууаан ицоит. Ари аҭагылазаашьа мак еилкаам, иҩыза ииҭозароу ампахь дыкшоу. Даараӡа иҽзыны дыкшеит Ҟәланба ҷкәын, Пицундатәи ашьапылампыл асыҩ, аха ампахьчаҩ иааникылоит ари ампыл. Абазга ахәмарҩы ампыл имоуп, иҩыза ииҭоит. Еимырдоит ампыл иԥшӡаны, амбахь дыкшоит, амба ақәырҟьа иаахоит ампыл. Уи иаӡбар ҟалон ари аиԥылара алҵшәа зегьы, аха амба еиқәнархеит Пицунда. Иара убри алагьы ихыркәшахоит ари аиԥылара. 1-1. Акакака мпыл ҭазыршәыз аихшьаалаҿы ирхыԥхьаӡалахоит Акакакака Кәатала. Ареспублика стадион аҟны иԥылоит Галтәи Самырзаҟани Аҟәатәи Динамои. Аиқәаҵәақәа зшәу Динамоаа роуп, ампылгьы ахәмарра иаларгалоит. Ирылшару Динамо араҟа аиааира агара, зегь раԥхьаӡа акәны Кәаталак рхыԥхьаӡалара? Игәаҳҭап уи уажәы. Абар, уи азыҳәан иҭагылазаашьа бзиаӡа ирымоуп. Геталендиа ампыл азааигәара дгылоуп, иара инаигӡозар акәхап, анагӡара знеит, дыкшоит, ампыл амба иҭашәоит. Даараӡа иԥшӡаны иҭаиршәит ари ампыл, 10-тәи аномер, ашьапылампыласҩы Геталендиа. Астандарт ҭагылазаашьа уаҳа нҭахымкәа инаигӡеит. Амба ақәырҟьа иаҵарх ауп ишынаишьҭ. Даҽа жәыларак Динамоаа рыбзоурала, харантәи ампыл инашьҭыз аҿы ампыл агха ихьуеит, ажәылаҩ ампыл ампахьчаҩ ихыруаар иҭахын, аха иамуӡеит. Даараӡа иманшәалан аҭагылазаашьа, аха ампахьчаҩ иҟазара ара еиҳа ииааит. Ампыл даҽазнык амба иҭашәоит Динамоаа рыбзоурала. 2-0 ҳәа Динамо аԥыжәара рымоуп, избанзар Месхиа ишьапала иҭахы-иҭахым имба ампыл ҭашәоит. Ампыл адасуеит Галтәи ашьапылампыл асыҩ, аха иқәымҿиеит ампыл, амба иавҟьоит. Ампыл хылаҵан иаашьҭуп, ишхыз хыла дасуеит, иҽкажьны Галтәи ашьапылампыл асыҩ, ажәылаҩ, аха иқәымҿиеит. Актәи азбжа нҵәеит, макьана 2-0 ҳәа Динамоаа абжьааԥны еиԥшымкәа аԥыжәара рымоуп. Аҩбатәи азбжазы рацәак ажәыларақәа аԥҵамзаргьы, аха иҟан ишәарҭаз, иԥшӡаз аҭагылазаашьақәа ашьапылампыл асыҩцәа рыбзоурала. Маркатыл ҟаҵаны дыкшоит Илиауа, Гал ашьапылампыл асыҩ, аха ампахьчаҩ еилҟьара аарԥшны ари ампыл ааникылоит. Динамо ахәмарҩ иҩыза ииҭаз ампыл ала макьана ажәылара ԥхьаҟа ицоит, дыкшоит Ҷаҭанауа, аха ԥсыкоуп иагха ампыл амба иҭашәарцаз. Абасала, Динамо актәи аиааира ргоит ачемпионат аҟны, Кәаталагьы рхыԥхьаӡалахоит, Гала араҟа иаҵахоит. Аха ахәмарра ԥшӡа аадырԥшуеит аҩ-командакгьы. Шәара шәахәаԥшуеит уажәы Гәдоуҭатәи Риҵеи Нарҭи реиԥылара. Резван Дедикаев ампыл имоуп, ажәылара мҩаԥгоуп, аха ампыл амба иавсны ицоит. Аеҵәақәа зшәу Нарҭаа роуп. Ҟаԥшь ԥшшәыла еилаҳәоу аԥшәмацәа роуп Гәдоуҭа. Абар уажәы урҭ иԥшӡоу ажәылара амҩаԥгара рҽазыршәоит, харантәи ампыл дыԥшуеит, ампыл ақәырҟьа иаахоит. Ирықәымҿиеит аԥшәмацәа, аԥыжәара ргарц рылшон, аха иамуит. Ус ианыҟамла ашьҭахь, Нарҭаа ажәылара амҩаԥгара рҽазыршәеит. Беслан Кәарҷиа дыкшоит, иҭарҵәҩны ампыл амба иҭаиршәуеит. 1-0, аԥшәмацәа аԥыжәара рымоуп. Даара ирласны ирццакны ажәылара мҩаԥыргеит, иглацәа дымхеит. Актәи азбжагьы нҵәеит абарҭ ишәарҭаз аҭагылазаашьақәа рнаҩсан. Нарҭаа ампыл рымоуп, ажәылара акыр рҽазыршәоит. Ԥхьаҟа ацара иаҿуп. Беслан Кәарҷиа дҭыҵит. Дыкшарыз аҭагылазаашьа бзиаӡа имоуп, ампыл ақәырҟьа иаахахуеит даҽазнык. Аҭаршәра илшазҭгьы, 2-0 ҳәа икоманда аԥыжәара иргон, аха иаламҵит. Гәдоуҭа акшара мҩаԥыргеит, аха уигьы лҵшәадахеит. Даҽа жәыларак Нарҭаа рыбзоурала. Хәыҷы-хәыҷла амба азааигәахара иаҿуп, акшара мҩаԥгоуп, аха ампахьчаҩ иааникылоит ари ампыл, еилҟьара араҵәҟьа ибзианы иааирԥшит. Даҭо Лорҭкипаниӡе иоуп икшаз. Абасала, 1-0 ҳәа Нарҭаа риааирала ари аиԥылара хыркәшахоит. Аихшьалақәа рыла актәи аҭыԥ ааннакылоит Афонтәи акоманда 25 кәатала амоуп, уи иашьҭанеиуеит Нарҭ 25. Гагра ахԥатәи аҭыԥ ааннакылоит 19. Аԥшьбатәи аҭыԥ аҿы игылоуп Пицундатәи Кьараз 17 кәатала аманы, Абазг 14, Риҵатәи акоманда 20 кәаталак амоуп, Самаразҟан хԥа, иара убас иалшеит Динамо уеизгьы аиааира агара, хә-кәаталагьы агьахыԥхьаӡалоуп, аабатәи аҭыԥ аҿы игылоуп макьана. Зегь реиҳа ампылқәа ҭазыршәуа драԥхьагылоуп Афон акоманда ахәмарҩ Барганџьа, аампыл ҭиршәхьеит, аҩбатәи Минасиан Гагра ашьапылампыл асҩы бжьба. Кьараз ахәмарҩ Чернышов Сергеи фымпыл ҭаиршәхьеит, Кәарҷиа Беслан, Нарҭ хәба. Уи дишьҭанеиуеит Кетиа, Гагра акоманда ашьапылампыл асҩы ԥшьымпылк ҭаиршәхьеит, Резван Дедикаев, Нарҭ ԥшьба, Абыхәба Осман, Абазга ахәмарҩ ԥшьымпылк ҭаиршәхьеит. Аҟәа ихыркәшахеит ашьапылампыл маҷ азы ахәыҷқәа рыбжьара аицлабра. Уи Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара хәышықәса ахыҵра иазкын. Аицлабра адгылара аиҭеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Беслан Ҵнариа. Еицлабуан ҩ-гәыԥкны еихшаз қәрала 1998 шықәсазы ииз иреиҳами 2000 шықәса рзы ииз иреиҵоуи еидызкылоз жә-командак. Аиҳабыратә гәыԥ аҟны Абазга ашьапылампыл асыҩцәа актәи аҭыԥ ааныркылеит. Аиҵбыратә аҿгьы Абазга акоманда акәхеит иаиааиз. Ахьӡҳәараҟны иалкаахаз ахәыҷқәа аҳамҭақәа рыҭан. Даҽа жәабжьк. Аԥсны аҵара министр абзоурала 1996 шықәсазы ииз ршьапылампылтә еиԥылара мҩаԥган Пицунда. Абазга акоманда ақәыԥшцәа ирықәлоу Аԥсны зҽазыҟаҵарақәа мҩаԥызго Москватәи ашьапылампылтә клуб Старт иацыхәмаруан. 1:0 ҳәа Абазга аиааит. Ампыл ҭаиршәит Аслан Кәыҵниа, акоманда азыҟаиҵоит Асҭамыр Логуа. Аԥқьаҭымпыл ду асыҩ қәыԥш Амина Аншба Миунхен ақалақь имҩаԥысуаз даҽа еицлабрак даиааит. Уи афинал аҟны длықәшәеит Чехиатәи Лаура Рахачева. Актәи ахәмарраҟны тай-брейк ҳәа изышьҭоу ала аԥыжәара лгоит Амина. Анаҩс 6-3 ҳәа аԥсуа ԥқьаҭ асыҩ даиааиуеит. Анаҩс лара лымҩа лырхеит Рененбургҟа, уаҟатәи имҩаԥысуа аицлабра актәи акатегориа далахәхоит. Анаҩстәи анҵамҭа ахҳәаа аҭахны иҟам. Ҳахәаԥшып. Аспорт ихадоу аҭыԥ ааннакылоит адунеиаҿ, ҳара ҳтәылаҿгьы аспорт знапы алаку ауаа маҷӡам. Иахьа аспорт аҿиара амҩа иануп, аспорт секциақәа аартуп. Ирҳәалоит, аспорт знапы алаку ауаҩы еснагь иҟазшьа ҷыдала, ихымҩаԥгашьала зегьы даарылукаартә дыҟоуп ҳәа. Иара адунеихәаԥшышьала иҩнуҵаҟала дыӷәӷәахоит, иҿаԥхьа ицәырҵуа ауадаҩрақәа рыԥыхра еиҳа изымариахоит. Уи иаанаго спортсменк иаҳасабала дҭышәынтәалан дшыҟоу ауп. Необходимо, чтобы наши дети соревновались с более сильными спортсменами. И на сегодняшний день наши ребята показывают очень хорошие результаты. Дарбанзаалак ауаҩы аспорт ила иааӡароуп, еиҳараӡак уи дшыхәыҷу. Жәпаҩык аҭаацәа рыхшара шыхәыҷу еиуеиԥшым аспорт секциақәа ирырҭоит. Ахәыҷы дшыхәыҷу игәаирҵәаразы аспорт ацхыраара ду инаҭоит. У нас есть такая молодёжь, которая может достичь такого уровня, даже мирового, может быть. Потенциал есть у нашей молодёжи, всё есть. Главное, чтобы кто-то помог, подтолкнул, помог молодёжи. У нас всеми видами спорта можно заниматься, лишь бы было желание. Аполитикатә ҭагылазаашьа злаҟоу ала аԥсуа спортсменцәа рхатә ҳәынҭқарратә бираҟ иаҵагыланы жәларбжьаратәи атурнирқәа рахь ацәырҵра макьаназы иалыршаӡам. Иахьазы зхыԥхьаӡара маҷым аспортсменцәа аҳәаанырцә алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит, еиуеиԥшым аспорт хкқәа рҿы. Изныкымкгьы актәи аҭыԥ ааныскылахьеит Урыстәыла, Белоруссиа, актәи абои аҿы сықәшәеит чемпион России, даара дыӷәӷәан, аха саиааит. Идыруп ауаҩы игәабзиара ашьақәырӷәӷәаразы абаҩрҵәыра ихадоу акы акәны ишыҟоу. Иара ҳақьымцәагьы ҳабжьыргоит ҳашқәыԥшу аспорт ҳнапы алаҳкырц. Еиуеиԥшым ақәрақәа рыҟны лассы-лассы ауаҩы аспорт иҽазыҟаҵараҿы уи игәабзиара уашәшәырзаргьы иҟанаҵо ацхыраара рацәоуп. Иара убасгьы аспорт ауаҩы ихшыҩ арҵароуп, шықәса рацәала иԥшӡара ахьчоит, ачҳара, агәамч, агәалаҟазаара инаҭоит, ԥсҭазаарас иԥхьаӡоит. Мой любимый вид спорта — баскетбол. Я занимаюсь этим с детства. Я пошёл на этот вид спорта, потому что я считаю, что это самая красивая игра с мячом. Это очень красивый вид спорта и полезный. Гәыԥҩык ауааԥсыра ргәаанагара ҳацеиҩыршеит, урҭ изларҳәаз ала, аспорт аасҭа ауаҩы игәабзиара иазеиӷьу ак шыҟам, иақәырҵтәу аамҭагь шмаҷым. Аспорт хкқәа зегьы иреиӷьасшьоит ашьапылампыл. Ус лымкаала, аспорт хкқәа руак сҽазыҟасҵоит ҳәа сҳәаӡом, избанзар саныхәыҷыз аахижьҭеи бзиа избон ашьапылампыл, аха хықәкыла уахь сныҟәаӡом. Аклубқәа рыбжьара аицлабрақәа аныҟоу, шамахамзар, ибжьасыжьӡом, еснагь сахәаԥшуеит. Мой любимый вид спорта — это баскетбол, борьба вольная, бокс. В будущем собираюсь я продолжать, ну, как бы, быть спортсменом и так далее, если получится. Ну, мой любимый вид спорта, я увлекалась баскетболом, волейболом в школе. Сейчас ничем не занимаюсь, но хотела бы заниматься или баскетболом, или волейболом, чтобы укреплять и здоровье, иммунитет, как бы поддерживать форму и так далее. Мой любимый вид спорта — это шахматы. Индивидуальная игра. Лучше знаю математику. Иарбан қәразаалак аҿы ауаҩы аспорт ашҟа маҷк дазхьаԥшыр, игәалаҟазаара бзианы ианыԥшуеит. Я занимался в юности баскетболом, волейболом. Ну, хочу, чтобы молодёжь занималась больше спортом, а не какими-нибудь там другими развлечениями, которые мешают нашему обществу жить нормально. Ахәыҷы дшыхәыҷу аспорт агәыблра ирктәуп, алҵшәа ҟамлар залшом. Иаҳҳәозар, зегь еицырдыруа зхы иақәиҭу аиқәԥаразы адунеи ачемпион Денис Цыргәыш ииааирақәа зегь машәыршақә иҟамлаӡеит. Дшыхәыҷыз азыҟаҵаҩцәа ирҭаз аҽазыҟаҵара бзиа ауп. Уи иахьа ҿырԥшыга дуны дыҟоуп заԥхьаҟа зшьаҿа ихызго аспортсменцәа хәыҷқәа рзы. Гәыԥҩык аекспертцәа ргәаанагара аекологиатә ԥхасҭарақәа ирхырҟьаны ауааԥсыра аспорт хкқәа рахьтә еиҳа иазҿлымҳауа иалагеит амаланыҟәатә спорт, аиога, аӡсра, ашьапылампыласра, атлетикалас. Иазгәаҭатәуп арҭ амассатә спорт хкқәа ирацәаны афинанстә хархәара шрыҭатәым, урҭ рҽаладырхәуеит ҩышә-ҳәынҭқаррак рыҟны. Иҟоуп агәаанагарақәа Франциеи, Америкеи, Канадеи, егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи зегь раасҭа хархәара злоу аспорт хәмаррақәа ишреиуоу ашьапылампыласра. Аха жәларбжьаратәи арейтингқәа излаҳдырбо ала, аԥхьатәи аҭыԥ аҟны игылоуп атлетикалас, Урыстәыла акәзар, ашьапылампыласра. Ус акәзаргьы, ари аҳәынҭқарра аҟны аԥхьатәи хҭыԥк ааныркылоит ахәмарратә спорт хкқәа. Атлетикалас аԥшьбатәи аҭыԥ аҿы игылоуп. Аспорт абзиабаҩцәа иазыԥшуп 2014 шықәсазы Шәача имҩаԥысран иҟоу олимпиатә хәмаррақәа. Урҭ рылҵшәақәа дырҩегьх иаҳдырбоит аспорт еснагь ахархәара бзиа аманы ишаанхо. Иахьа аспорт хкқәа ирацәаны аҿиара шамоугьы, ашьапылампыл, амҵәышәымпыл, анапылампыл, аԥкьаҭампыл, напышьашәалатәи ақәԥара, ашахмат, абилиард уҳәа иҟоуп азҿлымҳара зҭатәоу аспорт хкқәагьы. Шәҽазыҟашәҵала бзиа ижәбо аспорт хкқәа, урҭ шәгәабзиара иахәҭакуп. Ауаҩы аспорт аҿы иҽазикыз аҵыхәтәанынӡа инаигӡароуп. Абас иҳәоит иԥҟарадатәиу аисраҿы Европа аԥхьахә згахьоу Аԥсны ииз иааӡаз Руслан Кирселиан. Иара иҽазикыз аспорт хки иаисрақәеи ҳанҵамҭаҿы шәахәаԥшырц шәылшоит. Аԥсҭазаара зегьы қәԥароуп, иҳәоит аурыс ақәԥарақәа рзы адунеи ачемпион Руслан Кирселиан. Ешыра ақыҭан ииз арԥыс иԥсҭазаара зегьы акыр ишәарҭоу, иуадаҩу аспорт хкқәа ирзикит. Дынхоит иара Санкт-Петербург ақалақь, аха уажәы раԥхьаӡа аҽазыҟаҵаразы алахь ишьаҿа ахьихигаз, ихәыҷра ахьихигаз Аҟәа дааны дыҟоуп. Можно сказать о Руслане, что он с детства, с первых вот тренировочных занятий, которые он начал заниматься, он проявил себя как целеустремлённый, волевой, настойчивый человек, который цель ставил перед собой и старался её достичь. То есть то время, которое он проводил на тренировках, оно даром не проходило, он пытался с этого что-то для себя в жизни построить. В принципе, он дальше, его шаги я тоже просматривал до Отечественной войны, в Абхазии 92-го, 3-х годов. На то время он уже был чемпион Грузии по юношам. Руслан Кьырселиан арратә инженертә-техникатә университет далгахьеит. Иахьа уи азанааҭ ала Шәача аус иуеит. Аԥсшьара аамҭа анимоу, аспорттә журналқәа дрыԥхьоит. Всё, что связано с спортом, стараюсь максимально уделять времени. И это журнал вот «Спортивный экспресс». Вот здесь даже сказано об нашем земляке, который на сегодняшний день отстаивает права, честь и достижение максимальных результатов многократного чемпиона России и Европы по вольной борьбе Дениса Царгуша. Ауаҩы иҽазикыз аҵыхәтәанынӡа инаигӡароуп иҳәоит иԥҟарадатәиу ақәԥарақәа М1 ахкаҿы Европа аԥхьахәагаразы араӡны иаԥсахаз. Иара ибзианы игәалашәоит еиҳа иуадаҩқәаз аиндаҭларақәа. Какой бой вам больше всего запомнился? Поделитесь с нами об этом, если есть такой бой. Ну, конечно же, это был мой первый бой. Вот, как я до этого сказал, это с Бобом Шрайдером. Я в то время был... Для меня это была новость, и не только для меня, для всей страны. Новинки направления именно боев без правил. Конечно же, он запомнился. Но очень еще запомнился бой. Я встречался с американцем Ронни Хилл, если мне память не подводит, что он на пресс-конференции заявил, что у меня не было ни одного поражения, я и сокрушительным ударом повалит на ринге меня. Меня это, конечно же, немножечко завело. Ну, вот этот тоже бой мне запомнился очень. Это была товарищеская встреча Америка-Россия, где Россия одержала победу. Я не помню, с каким счетом, но и принимал участие в том же бою и я. Был на приз «Супербой». Вот и я одержал победу. Иахьа аспорт хкы самбо зҽазыҟазҵо аҿар аԥеиԥш бзиа рзыԥшуп уҳәар ауеит. Ари аспорт хкы олимпиатә хәмаррақәа ирхыԥхьаӡалам. Ҳара ҳаспортсменцәа ихааӡало акыр шықәса иазыҟаиҵоит Владимир Кувичка. Руслан Кьырселиан иажәақәа рыла, Кавказ иқәынхо ауааԥсыра еиҳабаҩ ҷыда рылоуп, ирласны алкаа аҟаҵара аспорт ԥсҭазаараҿы аԥыжәара рнаҭоит. Еще я не помню, где это было написано, какой-то психолог сказал, что южные дети, которые выросли именно в горной местности, выросли в деревнях, не только абхазские, но и вообще, но в частности здесь, они более адаптированы к современным образам жизни для скорого принятия решения. Потому что если, например, ребенок залез на скалу и вдруг отскользнулся, и у него надо ежесекундно принять какое-то решение важное. Вот они, имея это на уровне, как бы инстинктивно, они принимают эти решения. Поэтому они очень, наши южные ребята очень, вот посмотрите, обратите внимание, вся сборная страны на сегодняшний день медали приносят именно наши южные, северокавказские ребята, потому что они более приспособлены к тяготам, более выносливые, более настырные, упрямые, устойчивые. Это играет немаловажную роль для достижения поставленных задач. Руслан аспорт ду аҿы дыҟанаҵы аус иуамызт. Занааҭла аусуреи уҽазыҟоуҵо аспорт хкы реилагӡара алҵшәа алаӡом ҳәа иԥхьаӡоит иара. Невозможно совмещать и спорт, и работу. Потому что спорт — это образ жизни. Это вообще у нас весь жизнь, вся жизнь у нас борьба. А в частности, если заниматься этим профессионально, это должен быть образ жизни, это смысл жизни. Целиком должен отдаваться только спорту. Он входит в число лучших моих воспитанников, которых я воспитал. Вот. А так, вокруг его, когда он занимался, были ребята более титулованные, которые помогали ему в становлении. Вот. Это ребята были постарше, как Юра Мартиросян, он стал впоследствии чемпионом мира по борьбе самбо. Костя Кусиди, призер мира был он в 90-м году. Данил Акопян. Вот. Был хороший, братья были авизовцы, очень хорошие борцы. Усҟан 22 шықәса зхыҵуаз Руслан Кьырселиан иԥҟарадатәиу аисраҿы диԥылоит Голландиа ахаҭарнак, изныкымкәа аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылахьоу Боб Шрайдер. Уи аиԥылара ашьҭахь сара еиҳа сеицырдыруа сҟалеит, иҳәоит аспортсмен, еиндаҭлара iPad аҟынтә иҳархәаԥшуа. Who will land the first punch? Schreiber throws the low kick and gets taken down immediately. And Karaselam blasting away with some punches. It's a bare knuckle fight, folks. Scheduled for 1 minute, for one round of 22 minutes. So I don't think it's gonna go the distance, though, Fred. I don't think so either. Both of them, they seem to be so eager to fight each other. mean, look at really the intensity of violence you see here. It's incredible. I think a lot of the rule restrictions we had in the earlier tournaments are not here because I believe elbows are legal here. Obviously, bare knuckle punching. This is a throwback to the beginning of the UFC, except that I don't believe headbutts are legal, which they were in the early UFC. It's strange to see that with the knees of the former time. Аԥсҭазаара зегьы қәԥароуп ҳәа зыԥхьаӡо аспортсмен макьана аҭаацәара далам, аха аспорт ду ааныжьны игәыгәҭажьу азҵаарақәа зегьы иаарласны рҭыԥ рықәҵара иҽазикуеит. Абас еиԥш еиҿкаан уахатәи ҳдырраҭара. Ажәабжь ҿыцқәа шәылзыркаауа адырраҭара ҿыц шәазыԥшыз. Абзиараз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа.